Helo na bawb, dach chi'n iawn? O'n i'n ame bo chi, gallu gweld arna chi. Ie wir, fi, Osian, sydd yma efo stori arall i chi unwaith eto, sydd wedi ffindio'i ffordd yma i fy nghornel stori yn fan hyn. Mae hon yn stori bwysig tu hwnt, arbennig o bwysig, os da chi'n gofyn i fi. Mae o'n dysgu gwers pwysig iawn i bob un ohono ni. Mor bwysig, a dyna ydy teitl y llyfr. Ie wir, gyfeillion, Paid, Byth a Goglais Teigr. Dyna di enw'r stori, dwi'n siŵr fyddwn ni'n dysgu pam bo hynna'n syniad drwg wrth i ni fynd yn ein blaenau. Ond cafodd y stori yma ei ysgrifennu gan Pamela Butchart, gyda darluniau gan Marc Boutavant, gafodd ei addasu i'r Gymraeg gan Elin, Meek. Achos mae pawb angen gwybod i beidio byth a Goglais Teigr. Dwi'n cael digon o draffaeth weithiau pan dwi'n trio goglais fy nghath, ond mae angen gwybod yn union pan bo hynna yn syniad gwael. Ond cyn bod ni'n cario ymlaen, wrth gwrs, dwi'n gorfod gofyn, fel bob tro, ydych chi'n barod am stori? Da iawn. Falch iawn o glywed. Allai weld eich clustiau bach i rando, os gwelwch yn dda? Na chi. Ie. Reit te. Os felly, dyma ni'n mynd i beidio byth a Goglais Teigr. Un fach brysur oedd Nia bob amser. Byth a hefyd yn gwingo ac yn siglo, yn troi a throsi ac yn ffidlan yn llawn ffwdan. Falle hi ddim peidio. Ni sy'n symud o gwmpas byth a hefyd. Dach chi fel na? Dach chi'n gallu eistedd yn llonydd? Hollol llonydd fel hyn? Achos dwi ddim. Dwi'n methu wneud o gwbl. O'n i'm yn gallu wneud o oed Nia, allai ddim wneud o oed fi rwan. Ond dyna fo, allai i ddim peidio chwaith. Roedd hyn yn digwydd gartref. Paid a phoeri'r ffys na, Nia, meddai dad. Yn yr ysgol. Paid a ffeintio ar plethau na, Nia, meddai Miss Gweno. Yn hi mam gi. Paid a gwneud pethau gwirion ar gwaen na, Nia, meddai mam gi. Ond gan i'w nôl fan hyn am chydig peintio a phlethau. O na, chi'n gallu peintio tra bod phlethau ar eich pen, gewch chi peintio a phlethau, ond peidiwch â peintio hefo'ch phlethau, yn defnyddio nhw fydda brwsh. Mae'n gwch treol chi hwnna allan o'ch gwell chi. Dim i fi. A mam gi drian. Drian ei sgarff. Paid a gwneud pethau gwirion ar gwaen na, Nia. Ac mewn partion, wel, paid a jyglo'r jeli na, Nia, meddai pawb. I Nia wneud i gorau glas, roedd hi'n methu'n deg ac aros yn llonydd. Does dim pwynt, o'ch neidiodd. Un fach brysur ydw i, a dyna diwedd arni. Dwi'n abod y teimlad yna. Felly, pan aeth blwyddyn 4 ar daith i'r zoo, doedd neb yn syni gweld Nia yn gwingo ac yn siglo, yn troi ac yn trosi, ac yn ffidlan yn llawn ffwdan yn syth ar ôl iddi gyrraedd. Wel, dyma ni blwyddyn 4. Na chi'n gallu gweld lle mae Nia? Dwi'n meddwl mod i'n gallu gweld. Dwi'n credu bod Miss Gweno wedi gweld hefyd, ynddo? Dyma hi yn chwarae'n wirion. Wel, dwi'n siŵr bydd hynna yn rhoi neb mewn trafferth cyn hir fydd na. Ond eto dwi'n methu dweud i byd. Fel dweud, o'n i fel na pan o'n i'n blwyddyn 4. Dwi fel na rwan. Da chi'n nabod rhywun sy'n fel na?
sy'n methu yn lan ac aros yn llonydd. Os da chi ddim, falle, na chi ydi o. Pwy a hwyr. Nid mae'n wrth bod fe hynna. Dwi'n meddwl bod o'n cwl. Gyfennach bach ni. Paid ag anwesu'r neidr, gweiddodd Miss Gweno. Be mae'n neud yn syth? Anwesu neidr. Paid a chyffroi'r eliffantod. No. Mae'n deud. Paid ag arteithio'r arth. O, am hwnna'n beryg. Paid a mela'r mwnciod. Siwr sy'n licio i rywun roi cynnau iddyn nhw'n hytrach a taflu cynnau atyn nhw. Paid a chira'r crwbanod. A paid a phoeni'r pain. Y pain. Y pain? Ie wir, y pain. Chi'n gwybod pa sŵn mae painen yn neud? Mae pain yn gwneud. Os mae'n cael ei boenydio. Mynd. Allwch chi ddechmygu pa sŵn mae'r pain yna'n neud? O, mae'n swnio fel mod i wedi poeni chydig bach ar Gigi. Di fan hyn yn gwrando. Allwch chi'n gallu clywed eich loch bech chi. Na i ddeud sori wrth i wedyn. A phaid byth a Goglais Teigr. Beidiwch ag gwneud. Na fo. Y athrawes wedi deud. Mae'n bwysig iawn i wrando ar athrawon. Falle dyn nhw'n wastad yn glen, ond maen nhw yn gwybod eitha lot yn eu pennau nhw. Amser cinio, roedd Nia yn chwarae bwyd ac yn cwyno. Dyw hyn ddim yn deg. Dwi ddim yn cael neud dim, byth. Be sy'n bod ar ffuglan yn llawn ffwdant a beth? Ychydig a wyddai Nia ei bod hi ar fin cael gwybod. Ddim yn swnio'n wych. Rhaid weld beth sy'n digwydd. Wrth i bawb orffennu cinio, neidiodd Nia i'w thraed a sponcio'n sionc dros y fainc, sleifio mynd ar hyd y llawr, gwasgu o dan y llwyni. Cipiodd blien fawr gan barot a dawnsio ar hyd y llwybr yr holl ffordd. I ble dach chi'n meddwl? Dwi'n meddwl dwi'n gwybod. At y man lle roedd y teigr yn byw. O diar. Be sgen i fanna? Lien. Be dach chi'n meddwl mae hi'n mynd i wneud? Dwi'n meddwl mod i'n gwybod be dach chi'n meddwl. A dwi'n meddwl mod i'n gytuno. Tybed, meddyliodd Nia, ac estyn y blien fawr a goglais, a goglais y teigr. O diar. Rhiodd y teigr, taflodd ei bywennau mawr i'r awyr, a dorrodd gangen, a gododd ofn ar y neidr, a frathodd arth, a waldiodd walrus, a deffrodd ddiogyn, a bwniodd bengwyn, a ma' na fwy fan hyn, a dwi'n siŵr os dwi'n gallu gweld o i gyd. A bwniodd bengwyn, a grafodd grocodeil, a gnodd drewgi, o diar anwyl, drewgi fynd, a ddrewodd dros banda, a giciodd rhinoceros, a roddodd hergwd i hippo, a fi'n siglo ac yn woblo cyn syrthio. Wel, sbïwch hyn, hyn i gyd wedi digwydd o un gogleisiad o deigr.
dim fanna. Mawredd anwylder. A sbiwch, di Gigi wedi credu'r peth chwaith. Ti'n gallu credu na, Gigi? Ti'n gallu credu fo? Na, ti di eisiau cysgu eto. O, diolch beth, dwi'n di goglais ti. Wff. Syrthiodd yr hippo yn hergwd a rhiodd y llew, parablodd a pob parot, hisiodd bob neidr a thrwmpedodd bob eliffant yn uchel iawn. Bu Miss Gwenon gwychian a plant yn giglan a charlamodd ceidwad y zŵn syth atyn nhw. O, iaw, i ddawys. Biwch anyn nhw i gyd. Roedd hi'n halu balw yn y sŵ, ac ar Nia oedd y bai am bopeth. Ond yna... Peidiwch! Gweiddodd Nia nerth i ffen. Peidiwch â gwychion a gwawchio, splasio a gysgwyd a denydd. Dim mwy o rithro a hyrddio, taro a chrwydro. Dim mwy o wingo a siglo a ffidlon yn llawn ffwdan! Nia, ddim yn hapus efo'r chaos yma i gyd. A wyddwch chi beth? Dyna ddigwyddodd. Rhoddodd ceidwad y sŵ i gorau i garlamu. Rhoddodd Miss Gweno y gorau i wychian. Rhoddodd y plant y gorau i giglan ac aeth yr anifeiliaid yn ôl i'w cartrefi. A hithau, Nia. Chi oedd yn iawn drwy'r amser, Miss Gweno, meddai hi. Wna i byth Goglais Teigr eto. Ond... Mae'n iawn i mi arthio ar yr arth wen, ond yw e? Holodd Nia. O, diar ar blwyddyn 4 ac ar Miss Gweno. O, Nia mynd i drio wneud eto, ond ydy hi. Ond stori at rhywbryd arall ydy honno, gan bod hi'n stori ni wedi dod i ben. Nethwch chi fwynhau honna? O'n i'n ame fyddech chi. Os mae Nia'n atgoffa fi fawr iawn ohonych chi ac ohona i. O'n i'n wael pan o'n i'n mynd i sŵs. O'n i eisiau mynd draw a rhoi goglais i bob dim a bob anifail. Dyna pam bod Gigi yn y tŷ hefo ni. Ond mae o'n bwysig iawn, fel y gwelwch chi, y math o halu balw a helynt di-ddiwedd sydd yn digwydd os da chi'n Goglais Teigr. Cofiwch, os da chi'n Goglais Teigr, fydd hyn yn digwydd i chi. A chi fydd yn gorfod sortio bob dim ohono fo, yn union fel Nia. Iawn? A dwi'n siŵr bod chi'n eisiau gwneud hynna. A chi eithaf mor brysur yn y tŷ yn mwynhau i'ch gwyliau hef. Gobeithio. Ond, dwi'n credu bod hynna yn dod â ni at amser gwely'n dydy. A dwi'n meddwl, mae'n amser i fi ddod i nôl fy mlanced bech i. Ac aros tan i stori arall wneud i ffordd yma ata i yng nghornel stori. Ond, am y tro, a tan hynny, os na bawb, ysgwch yn dawel.